Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasua mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna palaykuna kaynata chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikman kunan jueves 8 de enero mamallay mama pusaq punchaw enero killapiña tarikullachkanchik horanchikpas 8:03 de la noche mamallay mama horapas ganarullawasqanchik awa purawchallaman kay imachankunapas ñupuykunakamam hora ratuchalla ripukun pero kaqay chaykamunchikña wawqillaykuna pallaykuna chaykamunchikña kay programatanchikwan a través de frecuencias de Radio Agricultura y a la vez a través de redes y plataformas digitales. Mana Dios radioqa tardearunchikchusmi radioqa manañapas churamunqañachu piñarukuspan mamallay mama ya. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa chaynaqa mejor willakuykunamanña riki yaykullasunchik willakuykunapas kaylawmanta chaylawmantamiki chaykamullachkan anchallay ancha rikaw punta taytanchikpa sutinpi riki rimakaykamullaykichik llapallaykichikta rikaw chaynaqa chiqapchasunchik ya wakiq willakuykunata riki wawqillaykuna panichallaykuna kay willakuy chayamun wawqillaykuna pallaykuna waka Andahuaylas lawmanta wak Tacmara nin wak Andahuaylas distrito Pacobamba provincia Andahuaylas chaypi riki qayna punchaw paranman kasqa rayunman kasqa hinaspan rayu hapirun kimsa warmachantinta kimsa warmachantinta rayu hapirun wawqillaykuna pallaykuna chay llaki riki wawqichallay panichallay porque sapallanta hapinman bueno kunanqa warmantinta hapirun riki aw paykuna nichkanku yanapallasunchikyá pampananchikpaq nispa y arí kayna parapiqa rayupiqa siempre llaqta runaqa chakrapi kaq runaqa chakrayuqqa siempre masachakuypi tarikun nin wawqillaykuna pallaykuna arí chaynamá porque chakraman lluqsichkanki uywantin o tarpuqpas o juraqpas imamanpas siempre chakraman riqaw chakrapiqa mana kanchu ni a veces amachakunaykipaqpas ni sachallapas ni qaqallapas astawan ninku amam sachaman asuykunkichu amam rumimanqa asuykunkichu pampachapim chay pankisa chuychukuykunkipas nispataqma ninku chayna yachaq yachaqkunaqa porque rayunmi kuchukunata ninmi rayunmi qaqakunata ninku wawqillaykuna panichallaykuna chaypas kan ninkumra a veces bueno ima niswantaq ima niswan hinama chayna wawqillaykuna pallaykuna llaki pasakurullasqa riki tawatapuni mamanta y kimsa warmachantinta riki wañurachillasqa y kunan vecinokunata ayllukunañataq riki kachkan este sasachakuypi riki aw imaynatataq pampasunchik nispaña ninakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna pampanankupaqña riki preocupakullachkanku y chaypaq paykuna seguramente colaboración aw puro colaboración riki pampanakuykunqaku wawqichallay panichallay chayna sasachakuy llaqtanchikkunapi pasakurullasqa. Chayñataq riki chaynallataq kay clima nisqanmanta aviakuspanchik wawqillaykuna panillaykuna kay kay Santillana Huanta chaypim iskay camionetakuna allinta churanakurusqa wawqillaykuna panillaykuna. Santillanapi. Y justamente chay accidente pasakurun y chayta riki kunan qhawaykullasunchik kachkanchusmi este videopas, a ver, videota churaykullasunchik kaypi qhawananchikpaq, ahí está. Qhawaychik wawqillaykuna panillaykuna, a ver, uyariykusunchik kay audiontapas. Manachus rimarisqachu aw? Aló. Sí, pues mana comentar waqay waklaw aw iskay camionetakuna huknin ujini qaw husni uji hukninñataq yana aw chocarusqaku curvachapi puni. Ay kay urap sayakuchkan kay pipas kaq kay waqtan sutilla kay nanrikaw waqtachantachik wak chocarun hinatin claro waqtachantam chocarusqa kay kay chocarusqa waklawpiraq antes mana puytikurusqachu wawqillaykuna panillaykuna sayaylla sayarus curvachapi kaq kay materayakuchkan kay law ñavis materayakuchkan carrocerianta materora y antes sayaylla sayakuchkan kay pasajerokuna chayra bajachkan y huknintapas kay ruedanta kaq ruedan law direccional ya no funciona direccional iskayninku churanakusqa curvapi. Y lo importante wawqillaykuna panillaykuna mana ya chay accidentepi kanchu wañuy rikaw kirisqakuna mana kanchu sino simplemente mancharisqa mana carro puytikurusqachu antes puytikuptinqa kiriy kanman karqa mana ya rikaw chayqa bajakamuchkanku kay tiyasqankumanta kay law ya no tiene direccional sutilla kay qiwisqa kachkan ruedachan kay huknin astawanqa huknin wak materaykuchkan waklawninmanta imayna qhawakuchkanpas. Ay chaynam wawqillaykuna panillaykuna accidente pasakurusqa riki kay Santillana lawpi. Mas rimari riki wawqillaykuna panillaykuna mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq wak Leybamba ninku mamallay mama maylawraq chay Leybamba saw yunka law selva central ninku Chachapoyas wak norte law ña selva norte ñachus kay manachu selva centralchu región Amazonas chaypi chaqaya camión qaqata ripukusqa wawqillaykuna panichallaykuna chaypitaqsi kimsa kirisqa kanku conductor o sea choferpas kirisqa antes kirisqalla wawqillaykuna panillaykuna chay Celendín nisqan lawpi aw chaqa nichkan chay chaymanta chay atención médica risqa chay Celendinpi kachkan llaqta seguramente más cerca rikaw y chay chaytapas qhawarisunchik aw kachkan riki kaypi video riki wawqillaykuna pallaykuna ri videokunata riki chaqchuykamullanku mañanchikkuna. Ahí está, qhawaychik. Este tiene audio. Kaypas mana audioyuq. ¿Se fue alguien o? Chaqa rimapakuchkanku. A ver, uyariykusunchik. Se fue alguien. Waqay waktam qaqata ripukusqa waqay. Unterusqaraq kanpas wawqillaykuna pallaykuna. Wichispan allpata unterusqaraq kaqay uraypi camión waqay wischuraykuchkan. ¿Sí hay por dónde? Ah, waqay riki camión este transportista, transportistakuna riki sayarunku hinaspa auxilianakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kamaschalla, ¿Se fue frescochallata. alguien o? Ah, kamas frescochallata qaway wak esquinanta wak wichispan derechochapi ni siquiera curvapaschu kasqa kay video qhawasqanchikmi naqaqa kay derecho niq mas waklawchapiña curvaq kachkan. Kayta riki pantaykurqa unterusqaraq wichispan unterusqaraq allpata hinaspa uku qaqata ripusqa chay ukupiña kaqay kaypi camionqa wischuraykuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kayna accidentekuna pasakuchkan chaymi señor transportistas cuidadollawan qawan qawanllaya imaynanpiraq kay camión wichikuykurqa chayta riki taqwichakuspanku seguro haypanqaku rikaw. Ah, kay camionqa riki carga apapakuq rikaw chay llasayninwanchik wak allpatapas unterusqaraq wawqillaykuna pallaykuna. A más accidentes wawqichalay panchalay kay Huamangapipas kay llaki pasarukun. Kay Jirón 28 de julio, kay churaykusunchik ahora sí, imagen nisqanta. Kay Jirón 28 de julio chaypi chaqaya mototaxi sarurusqa. Mototaxi sarurusqa machuchata. Y justamente chaysi saruruptin mana apurawman auxiliaykusqankurayku yaqa 40 minutos chaypi wañuypi ñakarisqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chaykamaqa may SAMU may emergencia 28 juliopiqa kay lawninkunallapi kachkanchusmi clínicakunapas, clínicas privadas. Nada. Incluso criticachkanku chay redes socialespi maymi autoridadkuna kay chay 40 patachaynin 40 minutos nisunchik mistipi chayna tiempopiqa maypima karqa. Ni hospitalmanta hamuspapas chaynataq demoranmankuchu, no, eso está menos, es como 15 minutos nomás. A ver, kay cercanpi may imataq kachkan, a ver, ¿hay alguna clínica? 28 de julio. Nah. No, solamente hay imaninchikmi kay na farmacias, ¿no? Farmacias. Y kaypi nichkanku por falta de auxilio kaqaykunacharaqmi kasqapas, ¿no? Kaypi no parar niq letreruyuqnami kasqapas, ¿no? Kay Templo Santa Teresa chaytaqa riqsinchikmi kaw, anachapiña parquichapas kachkan punkuchanpi. Chaypi chay pasakurun wawqillaykuna palaykuna. Pista chawpipi saruruptin rikaw, saruruptin chaypi wischurayakun, no ha habido auxilio rápido. Ni SAMU, ni serenazgo, ni policía. Policiapas riki wawqillaykuna palaykuna kay lawchallapim kachkan. Policía chakillawanpas hayka kutitapas rinmanña karqa policiaqa. Ah, porque cuántas cuadras, está a par de cuadras, ¿ah? 2, 3 cuadras máximo. ¿No? Porque aunque chay 28 mercadomanta waklamanqa mana cuadra hinañachu, pero igual. Desde la comisaría, todo el mercado, ya digamos una cuadra, hanayman otra cuadra, ya una, 2 cuadras y media. Chaytaqa riki hayka kutitapas kay 40 minutospiqa policiaqa rirunmanchik, ya chaynama policía wawqillaykuna palaykuna. Puntarinqa pim siempre serenazgo. Bombero ninapaqqa, bombero kay law superaq rikaw. Pero bomberopas chay horakamaqa chayanmanña. Ah, si pasa pues wawqillaykuna palaykuna paymi riki kasqa kay tayta Máximo Guamán Torres, 77 años, chaynata nichkan. 77 watachayuq machuchanchik wañukusqa. Kay quinta cuadra de Jirón 28 Gil nichkan rikaw. Entonces quinta cuadra kaptinqa si kay comisaría kachkan en tercera cuadra, ¿no? Entonces son 2 cuadras nomás. Paysi kasqa amawta kay institución educativa San Ramón nisqanpi. Wañuruptinña, bueno, ima timpuña chaykamurqaku fiscal, policía o fiscalnintin kuskaña policiapas, qhari tukusparaq. Y así 28 de julio kay luchallapi kachkan wawqillaykuna 2 cuadritas. Aunque allimanta purispapas, está a 5 minutitos menos. Kay llakiypaq wawqillaykuna palaykuna kay willakuykuna pasakun kay Huamanga llaqtanchikpi. Ariya manayá iskay autoridadkunatapas atinchikchu rinrillanpas chutaykuyta kayna mana apurawman pawamusqankurayku riki wawqillaykuna pallaykuna manaya manaya apurawmanchu pawamunku. Entonces más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimana chayllachu kay Huamanganchikpi mana chayllachu hina kay Huamangapi chaqa policiatapas sarurusqaku. Policía de tránsito chocaron motowan. Y chaypi kay policiataq eso yanapachkan hina policía masin, ¿no? Ahí está, mototaxista, motociclista nichwanpas. Ankay huknin accidente ima horata pasakurqa más o menos la 1:30 chawpi punchawta wawqillaykuna pallaykuna chay accidente kay 28 juliopi kay Santa Teresa lawpi pasakunman kasqa. Chawpi punchawta. Waqta chawpi punchaw waqtaykuyta ninchikmi ñuqanchikqa. Kay huknin accidentepas wawqillaykuna pallaykuna huknin accidentepas kayqa temprano más o menos achikyaychata rikaw 6 horas 40 patachayninta. Chay accidente pasakurusqa en Jirón Los Andes y Manco Cápac. Kay hanay chapiña rikaw. Hanay chapiña chaynaman Neriman rinapi chay chaypimi chay accidente pasakurusqa. Policía huchayuq kaypi kay accidente ruwananpaq. Ñas chaypi kachkan semáforo cambiarusqaña pukaman. Hinaptin pukaqa ninriki sayaychikña nispa rikaw. Entonces kay policía, como es policía? Ya la ley es mío, pues nispan pasakuykusqa wawqillaykuna pallaykuna hinaptinqa ñamiki cambiarun ña waklawmantaqa manam pasakunqaña ñam pukaña kachkan ñuqapiñam riki kachkan nispan pasan. Ichaqa wawqillaykuna pallaykuna iskay motocicletakunawan chocarullan. Y chaypipas accidente, chay sasachakuypi tarikun tayta Eduardo Velarde Molina, 48, no, 58 watayuq. Paysi riki richkasqa wak Mercado Neri nisqanman, Mercado Neriman riqqa hospitalkama chayarun wawqillaykuna pallaykuna. Motocicletamanta wichispaqa riki allintataqmi wichinku riki wawqillay panchallay. Iskay ruedachayuqlla riki wichispaqa ya accidente seguro pues. Kirisqa riki aunque mana pakisqa kaspapas mana mojasqa kaspapas siempre kirisqa. Kay sasachakuykunam kay Huamanganchikpipas pasarullan wawqillaykuna pallaykuna y Huantapipas huk wak Santillana lawpi huk accidente, kimsa accidente kunan punchaw. Kay hukninmi wak Andahuaylasmantaraq chayamun karu llaqtamantaraq. Mas rimari riki wawqillaykuna panichallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq, chaynallataq riki ayta Indecopi. Imam pasakun a veces kay asinapaq piqa rabianapaq wawqillaykuna pallaykuna. Policías pagasqa chay tesis ruwapakuqkunaman porque kachkan rikaw empresakuna o kayna asociación, grupo rikaw se hacen tesis. Chay tesista ruwarapun o bien copiaronqa o bien imaynatapas ruwamunqa chay tesis ruwaqña yachan rikaw. Paykunapaq makillanpi tanto tesis kakun chayllata tikraykarin ya kayta wakta wakta ya hasta ya par de tesis. En huk punchawpi iskay punchawllapi porque tesis rurayqa mana huk punchawllapaqchu. Tesis rurayqa chaytaqa ari kay profesionalkuna yachanku, wawqillaykuna pallaykuna yachanchik, ñuqanchikpas ruwanchikmi. Manam huk punchawllapichu chaytaqa ruranki, unaychapim riki. Suma sumaqta armanki umachanta, sintiuchanta, ya uraykama riki hamunki rikaw hasta tukupayninkama. según mañasusqaykiman hayka hoja kasqantapas wakiq mañakunku pachakmi kanan, wakinmi 150 kanan, manam 200mi. Entonces chayta qhawaykuspa chayta tupuykuspalla chaymi hinalla ruranku rikaw. Ña chaypi kachkanña rikaw, partichankuna rikaw. Entonces, kan riki qullqita ganakuynin ganakunankurayku tesis haykamanta tesis ruwachkanku seguramente allin allin qullqichamanta. Manachusmi riki baratollaq cuestanmanchu. Porque kaypi niwachkanchik haykatas kay policía pagasqa tesista ruwapunanpaq, o sea, es un policía flojo, es un policía copión. Mana estudia yachaq, mana ruwakuy yachaq, simplemente rantiykun ari chaynam achkaqmi kanku. Rantiyllawan aprobanku, cursokunata pasanku hasta tituluntapas hurqukunku puro trabajokunata rantispa kayna tesiskunata rantispalla. Kanmi chayna runakuna wawqillaykuna pallaykuna. Kay kay policía rantirusqa tesista 2790, ya casi 3000 soles. Seguramente 3000 solesta mañarqa, no ya. Descuentachaykuwayá niptin ya 790 último, 2800 ya 10 solechanta pasaykipaq. Huk empresa tesis ruwapakuqmanta ari Limapi kanmi rika tesis ruwapakuqkuna kay Huamangapipas kanmi ay persona runakuna kanmi rika ¿quién no quiere ganarse sus 2000 solcitos par de semanas? Porque tesista yachanki hinaspaqa ya. Ruwaykurunki ya te ganaste tu 2000, ¿no? Huk sueldo completo te ganakuykunki huk ruwaychallapi y qamña rika tuta punchaw ruwaspaykiqa semanapipas qispirachinqa ratuchalla kaytaqa ruwanku yachaq mana yachaq esoqa rika sintiuchankuna armanankama revisachinraq revisarachispapas kaqllaraq arman uf en fin. Ah, entonces tesis universitaria nisqantaraq pay ruwachikusqa hinaptinsi chay ruwaq riki mana gustunkupaq hinachu chay evaluadorkunapa gustunpaq hinachu rurasqa. Es un tesis, ¿ves? Qullqirayku rika, simplemente es un tesis. Basta el documento. Ah, porque kikiki ruwaspami tapu tapurikuspa kaychata imaynachatataq haykanichantataq maylawchamantaq kaylawchamanta nispa kikiki ruwaspami chaynata ruwakunki rikaw mana yachaspaqa ay kaypi yanaparuway nisparqa qullqikunata gastasparaq porque mana pipas faciltaqa yanaparusunkichu porque es complicadito. Aw empresarqa ruwapusqapas pero chay trabajo mana allin rurasqa riki apurawpi. Seguramente kay empresa riki contrataron hayka hayka runamantaya ñuqapaqpas ruwapuway hukninpas ñuqamanta ruwapuway ay imaynatapas ruwaykapunku chay tesista riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin imam pasarukun? ¿Ah? Mana chay calidad nisqan kanchu, mana, o sea, mana allin rurasqaya, chawa chawalla. Hinaptin chay policía rika como contrataykuq empresataraq kunanmi qullqitapas paganiraq mana aprobachiwanchu, así que denunciarusaq nispa uyanpas kasqaraq denunciakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Uyanpas kasqaraq denunciananpaq kay policiapa. A pesar de que kay policiapa chay responsabilidadnin wawqillaykuna pallaykuna, o sea, pinqayman kay policía yaykuchkan kaywanqa, a ver. Imaynamá huk pagaykunki runaman, empresaman, runaman chay ruwarapusunki chaywan, a ver, chay tesisniykita aprobaykunki hinaspayki tituloykita hurqunki. Ese es el colmo, ninchik wawqillaykuna pallaykuna. Eso ya, ese es desleal. Ah, manan chay allinchu rikaw y uyanpas kanraq Indecopiman denunciananpaq. Ahora sí voy a denunciar esta empresa castigananpaq nisparaq. Ah, kikintaq mana allintaqa riki rurachkan, rantichkan riki curso aprobananpaq, titulun hurqunanpaq. Ah, porque tesistaqa riki manam claro, curso nichkani imaynanpi porque es un es una especie de curso, pues, ¿no? Es un tesis. Es, incluso chay tesis ruwanaykipaqqa kan, kan ruwankiraqmi iskay clasitaraq, aw? Chay iskay clasipim nisunki kaaynachatam ruwanayki, waknachatam ruwanayki nisparaqmi yachachisunkipas. Y chayta riki tukurunki hinaspayki presentanki hinaspa riki tituloykita hurqukunki. Pero uyanpas kasqaraq denunciakunanpaq kay policiapa, qué tal gracia. Pinqakuyllamantapas, bueno, fracasarunichik ninchu. Rabianpi riki, yo soy policía kunan kay empresata wichqachisaq. Pagachisaq por hacer mal. Hinaptin imanintaq Indecopi wawqillaykuna pallaykuna? Indecopiman kay policía presentakuruptin Indecopi niykurun. Ah, chiqapchu chay contrata? No. Porque kay policía chay contratarqa chay tesis ruwachikunanpaq de forma ilegal. Manam ninchu instituto, universidad, academia, mayqin kaspapas o maypi chay universidadpichu imapi chay aprobaytapas munarqa riki chay titulun qurukunanpaq kay tesista presentakuspan. Chaytaqa mana churamanchikchu porque kaypi nichkan solamente tesis universitario. Manamiki chay mayqin institucionpas wawqillaykuna pay ni normalpas ni mayqinpas ni universidadpas nisunkichu wiraqucha. Qampiñam chayqa penden piwanpas maywanpas ruwarachikamuya, ruwaruypas rantiramuypas con tal que apruebes el curso. No, wawqillaykuna pallaykuna. Exigisunkiqa, a ver, wiraquchakuna, ña tukurunkichikña estudioykichikta, kunanqa presentamuychik ya tituloykichik hurukunaykichikpaq, ya ruwamuychik ninmi. Manam rantimuychik ninchu porque rantispa rikanma runakuna rantispalla aprueban. Ahí está, pues tesis de ese fiscal, ex fiscal de la nación, este, kunan fiscal kachkan, mama Patricia Benavides, rikaw. Chaqa paytapas nichkankumi que rantisqa tesiswanmi paypas aprobasqa, rantisqa tesiswanmi presentakurqa kay fiscal kananpaq nichkankumi. Kanya runakuna chayna wawqillaykuna pallaykuna. Rantisqa tesisllawan o rantisqa documentollawan titulokunatapas hurqunku. Y chayna kachkaptinpas uyanpas kanraqmi, hasta fracasaste, señor policía. ¿Ah? Imapaqma asno kanki, rikaw, chaynamanta nisunchik, wawqillaykuna pallaykuna sin insultar a los animalitos, asnuchakunaqa mas chiqap asnuchakunaqa mas inteligentecharaqmi. ¿No? Pero kay policía asnumantapas mas asnuraqya, huk rantiraq. Imanintaq Indecopi, así que chaytaq kikikimiki ruwanayki karqa, manamiki rantinaykichu karqa, así que esta denuncia no procede niykurun wawqillaykuna. ¿Ah? Declaró nulo el contrato porque ese contrato no vale. Si bien es cierto, mana delituchu chay, porque mana. Seguramente kunanmanta kaykunata ninqaku riki sichu rantirurqanki hinaptinqa ya es delito nispakuna. Posiblemente o kayllapichu tukurunqa imaynaya. Porque chay copiakuymi o plagio ninku chayqa delito, delito chay plagio, chaytapas manachun chayna tarirqarinku, chaymiki kunanqa hasta maquinakunapas kachkanña, chay maquinaman hinaykunki hinaptin chay ratuchalla yacharunqa hayka por cientotataq copiarukurqanki, imamantataq maymantataq chayta yacharunqa. Eso se llama plagio. ¿Ah? Manas chay tesis rantiy huchachu. Allinmi ñuqamantaqa huk tesista rantiykuruwaq, pero mana chayta presentanaykipaqchu, sino simplemente un modelo, ¿no? Kayna, kaynacham tesis ruwana kasqa rikaw, chaynaqa qatipachakusaqya kayta hinas huk tesisniyta ruwachakurusaq, puede ser. A veces librotapas rantinchik, manuales, metodologías, deontologías, etcétera, etcétera. No, chaypi yachachisun kaynachatay waknachatay ruway, kaynachata waknachata, claro, tesis ruwanapaqpas kanmi librokuna kaynata waknata ruwanayki. Plagio si es, dice delito. Así que yanqa Indecopimanpas presentakun wawqillaykuna. Kunallantaq perdenñaya, porque ese es ima niswantaq chayta, ya ese es kay antimoral, ¿no? Antimoral chayta nisunchik rikaw, porque o ilícito, ¿ah? Ilícito ninkun chay término chanta, ¿no? Antimoral o ilícito. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaqaya kay mamallay mama kayta hanallapiraq churaswan kara. Kay taytacos chinkarun wawqillaykuna pallaykuna paymi Rafael Rojas Navarro 40 años. Paysi chinkarun, paysi trabajota ruran rikaw, runata apapakun yunkaman, kay Huamangaman, Huancaman, maymanpas es un ima niswantaq, es un taxista, pero mana kay taxiwanchu, sino camionetawan. Porque taxiwan, claro, rurankum taxiwan viajekunata, pero a veces policiakunapas taxitaqa harkakuyan, camionetaqa hawka purikunki rikaw, camionetaqa si es camioneta nada más, simplemente. Pero servicio de taxita ruwankuma, o servicio transporte interprovincial, aw. Kaq yunkaman aka 4x4 kunaqa yanqaña richkan, aw, yunkaman, chaytami qatikunku riki. Pasajero apapakuypi, aw. Aunque kunanqa manaña hawanpi apankuñachu porque ña policía prohibieronña riki, aw. Ukuchallanpiña apanku. Pero igual chay Santillana riq carropi qawachkanchik hawankunapi riqta, iskay richkan hawankunapi, chay videopi qawanchik iskay richkan. Paysi pertenecen kay empresa de transportes Curo, mallay mama. Riqsinakusqaychus payqa. Pero Rafael Rojas Navarro ninmi, manam Curo ninchu. Pero empresa de transportes Curo nisqanman pertenecesqa. Payta riki wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw nis kunanqa pusaqpiña kachkanchik qayna punchaw. Contrataykusqaku tuta Wiraqucha aparwaykuya nispa. Y como es transportista, taxista, ganachakuypi paykunaqa richkanku rikaw. Tutapas punchawpas imananchu con tal que me paguen yo te hago tu taxi. Ari chaynama achka amiguchakuna kan taxistakuna. Hasta moto taxistakunapas kan. Maymanta riyta munanki apasayki ya. Riyta munani kayman wakman ya normal si paga nomás su tarifita y te vas, te llevo. Hasta moto taxikunapas chaynakuma, pero a veces largoman wak moto taxikuna munanñataqchu kaya taxi miso. Haykatataq contrataranchik servicio de taxis kayna hatun huklaw lugarkunaman rinapaq. Más o menos 2 de la mañana nisqantas wawqillaykuna pallaykuna kay Huantapi, Huantapiña puñupakuchkarqa, wakmanchik chayarurqa riki runata apapakuspa paqarinnintin tutapamunanpaq riki, wakpi puñun, wakpi yachan. Tuta hayaykunku riki, Tayta Rafael, aparwaykuyá pagasaykikuchiki. Hinaptinsi más o menos iskay horas achikyay pachata tutapaytaña pawarimusqa riki kay wiraqucha chay servicio de transporte privado nisqanta ruraykunanpaq. Ima nispa qayasqaku aparwayku Huamangaman temprano chayanayku las 2, las 3 ta chayanayku, urgente rinayku achkan aparwayku nispa. Entonces wiraquchaqa pasan. Ahí mismo riki pachakun, seguramente chay horataq puñurqaña. Pacha hatarin, pachakun, carronta arranca, ahí mismo pasan riki. Algunos minutos chiki demorachaykurqa cambiakuypi, carron arrancaypi chaypi. Chayarun maymi chay huqarinanman, Huamangaman pasamunku, pero ichaqa cámara seguridadpi qawanku, hinaptinsi mana kay Huamangaman ñantachu hamusqa, kay Huantamanta mana chay Huamangaman hamuq ñannintachu lluqsimusqa. Astawanqa chay carrotas muyuykachisqaku, qiwiykachisqaku Kinrapa lawman wawqillaykuna pallaykuna. Huk lawman. Ima nispay chay muyurachisqaku chaytaqa único yachasqa kachkan porque cámara seguridadllapiñayá manañayá kaytaqa riki. pipas maypas willawaptinchikñachu rikaw. Pipas maypas willawaptin ari kinrapamanmi richkarqa, no, chayna niykanman rikaw. Kinrapa lawman siqaykarachin chay carrota chaypi chinkarun manaña mas chakra chakrapiqa manaña kanñachu cámara riki wawqillaykuna pallaykuna grabananpaq rikaw solamente chay Huantamanta lluqsimun mana riki chay hina hamunantachu sino kinrapa lawman riki pasasqa chay camionetaqa. Pipas niswanchik, bueno, waklawman richkan seguramente huk pitapas maytapas huqarichimuchkan, se podía pensar, ¿no? Chay horamantas mana kutiykamunchu kay wiraqucha tayta Rafael Rojas Navarro. Camionetanpas manas rikurinchu. Y manataqsa yachakunchu ima runaya hayarqa chay tayta Rafaelta. Cierto pasajerokunachu karqa icha asaltantekunapas, icha narcokunapas, icha ima runapas. ¿Ah? Porque mana yachakunchu wawqillaykuna palaykuna, porque nichkan riki mana riki ni paypas willakura tal personam contrataruwan rirusaqya apapakurusaqya como transportista, es un negocio, pues cualquier negocio wawqillaykuna palaykuna. Único cámara seguridad chaqa niwachkanchik manam kay Huamangamanchu hamun sino Kinrapa lawmanmi siqakuykusqa nispa rikaw. Ña riki kunan Huamangaman huk horachallami wawqillaykuna palaykuna las 2 ta lluqsimuspaqa hinaña ya huqarispan imatapas ruraspan ya 2:30taña lluqsimuspapas rikaw suyanakuspanku. 3, 3:30 están aquí ya, 3:30, 4. 3:30, 4 de la mañana ya están aquí ya. Allí mandamos pues camionetaqa riki valenataqmi ripun, mas apurawmanmi ripun automantaqa, wakiqkunamantaqa. Ña riki pasaron ña 24 raki, según leyman hina rikaw, 24 raki pasanan denuncia presentanaykipaq, hinaptin ña chayarun hinaptin riki ña presentaykunkuña porque qayna punchaw achikyaqmanya chay pasakurqa. Entonces 24 horas riki kunan punchaw achikyaqwan rikaw. Entonces kunan punchaw 8, 9 de la mañana ya presentaykunkuña denunciante, ya pasó ya más de 12 horas. A las 2 de la mañana kaptinqa rikaw ya como 12 horas, no 24 horas niswancha. A 24 horas kaptinqa más yapaykusunchik. Hasta las 8, ¿no? Suqta horastawan. Son 30 horas, 30 horas ña wawqillaykuna chay denunciasqanku horakamaqa. Y kunankamaqa ya pues ya yaqa 40 horasman chayaykuchkanchik más, ¿ah? Más de 40 horas de desaparecido. Chayta maskaykusunchik maypipas chaypipas rikukullankichik kay camionetata o chay chay ñan hawan ñan ukunpas hawan hawanllaya puririychik wakinrapa lawman riq kay Huamangamanpas maylawman maylawman chaylawman ya riki qiwirachirqaku chay carrochallantin hinaspa riki carrontinta chinkarachinku. Telefonotas tukunku manas contestakamunchu. Chaymi nichkanku posible asalto o secuestro. Posible asalto o secuestro. Chaymi chay rimay kachkan. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mamallay mama Limapipas chaqaya carrota balearunku pasajero y todo. Kunanqa como choferkuna rikaw nawanña purichkanku wakiqninkunaqa chay chaleco antibalawan. Hinaptin chay extorsionadorkuna nichkan, bueno, chaleco antibalawan kaptinqa manapas wañunqachu, mejor ya chay puntapi kaqta llapantaña balearun hinaptinsi. Chay punta asintupi tiyaqkunata baleaparun chay sicario wawqillaykuna pallaykuna. chaypi huk wañuy karun iskay kirisqa. Iskayta, no, hukta wañurachinku, iskayñataq balapa kirisqan quedaron. Pero ichaqa riki, nichkaranchik kaypi chay punta riqtaya, punta asientopi riqta. Iskay choferpa ñawpaqchanpi riyta wakin gustanku, kunanqa uñachu riyta munachkanku chaypi. Y choferpa qipanpi, qipan tiyanachanpipas a veces gustanku riyta. Punkuniqllapi apuraman pawanankupaq. Chaysi bala chofertapas hapirullansa. Y chay pasajerontapas hapiruntaq wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakun hak Limapi waka ima zona ninmi kayta. Por Panamericano Sur, ¿no? Claro, por Panamericano, por Surco allá, Surco. Cerca por Panamericana Sur, por Surco chay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Así que Limaqa chaynamá. Sapa punchaw wañuy wawqillaykuna pallaykuna mana tukuy. Mana chayllachu Comaspipas igual. Comaspipas chaqayrikaw chay sicario aw mana pagayta munanchu chay conviyo hinaptin riki balearullasqa choferta wañukun chay chofer, chay conductor wañukun. Kaq Comaspiña aw, ya ese es ya norte, Lima Norte. Pero ichaqa chay combipis risqa policía civil pachayuq. Porque kay violinista Jeremy que nirqa rika policiakunam kunanqa civil pachayuq combikunapi purinqa nispami kaw, chaynachu purirqa o diafranconchu karqa imayna, pero policías chay combipi risqa hinatinsi chay policía chay sicariota balearullan wawqillaykuna pallaykuna. Pasajero hina risqa chay combi payta balearon. Allin wawqillaykuna pallaykuna chayna kaptinqa masya policía purichun combikunapi. Policía combipi puriqpas manataqma interveniqchu rikaw. Pero ama pasaje pagananpaq hina purichichunku chay policiakunata riki combipi vestido civil rikaw, ima kay baleanakuyaptinqa kay policía hina riki chay sicariokunata baleaykarinanpaq, sería buena solución. Ya que tienen pasaje gratuito los policías. Ashbida chaynan Lima llaqta wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki Limapi kunan nichkanku manam sayachkanchu chay extorsión, manam sayachkanchu chay sicariato. Chay extorsionaqkunapas kimsa kutitaña sichun pagarqa 50 soles diarios, ahora pagan 150 soles diarios. Sichun 100 solesta pagarqa kunanqa ya 300 soles, ya kimsa kutimansi yaparunku. Chay mastaña pagawayku nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi kunan riki paro de transportistaman qayanakuchkanku. Ña rimakachay kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Paro de transportistaman qayanakuchkanku trabajadores, primeramente empresas, trabajadores, transportistas urbanos, gremios, paykuna ña parlakachachkankuña, ari kay parlakachayqa karqa qayninpakunamantaraqmi, eneropipas karunqachusmi paro nispa nichkarqaku, pero kunanqa mastaña, mastaña chay parlay ejecutakamuchkan. Y seguramente kay puncha uyarichkasunchik rikaw. Paro nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Imananqakuma aunque paro parollanku pero manaya manaya gobierno wawqillaykuna pallaykuna llamkayta munallanchu. Manaya gobierno yanapakunchu wawqillaykuna pallaykuna, más bien gobierno imatan ruran? Es parte, es cómplice ninchik wawqillaykuna pallaykuna. Cómplice. Chaynallataq riki chaynallataq ciertochu kay imaynaya wawqillaykuna pallaykuna tayta Aliagatapas amenazachkankus chaynata riki willakuy lluqsimuchkan wawqillaykuna pallaykuna hina kay urachallanman churaykusunchik rikaw. Ahí está. Foto de Aliaga. Paytapas amenazachkankus. Pis amenazachkan, ciertochu kay imaynaya política ruwananpaqpas chaytaqa ninmanchiki. Otaq riki kay minerokuna rabianpi jodikunkim Aliaga nispapas ninkuchiki, pero imaya pasakuchkan, esto tiene que aclarar, investigación wawqillaykuna palaykuna. Icha kaywan noticiata ruwasaq nispachum chay rimakachanpas, porque justamente en Panamericana Televisión chay willakuyta riki churamuchkanku. Kay pataspi kaq chay mineros informales nisqansi amenazachkanku kay Aliagatapas. ¿Ah? Pero imaynanpitaq payta amenazanmanku? Si simplemente un candidato icha minanchu kachkan wak pataspi, icha chay chay minera poderosa ninkuchu, icha chaymanchu sayapakuchkanpas, hinaptinchu imapaqmi sayapakunku paykunaman, ñuqaykuman sayapakuwaykuqa, machayqa wañuchisayku nispapas nichkanku, no sé cuál será el problema. Pero kayta riki investiganan ya fiscalía riki, porque paymantaq karunña mas manañam creenchikñachu paypi, porque pay manachun qaynawata wañuchiwayta munasqa nispa huk wiraqochata presocharunku, hinaspaqa qatipaykuptinkuq chay wiraqochaq kasqa miembrontaq runantaq kasqa afiliado a Renovación Popular. Chaymantaq kikin Aliagapas hurqurun, hurqurun chay denunciata, amaña denunciasaykiñachu nispa, chay tukurun, fiscaliapas niykurun, Poder Judicialpas niykurun, manam kayqa procedenchu nispa. Llullam chayqa niykurunku. Chaymanta chay Rafael, Rafael igual, Rafael Belaunde, paytapas kay chinchaman hamuchkaqqa manachu baleasqaku. Chaypas may investigación avanzanchu. Tukurun wawqillaykuna pallaykuna. No avanza. Bien. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna ankaymi miskiykuruchkanqa, ojalaya, ojalaya wawqillaykuna pallaykuna. Fuerza Popular nisqantas riki wawqillaykuna pallaykuna, como payta riki por lavado de activos chay chaymanta riki kay pitufeo ninkumika, pitufeo chay qullqita campañanpaq chaskikusqanmanta chayta riki Tribunal Constitucional anularurqa riki. Pero mayna mana chayllachu kachkan proceso kay Fuerza Popular wawqillaykuna pallaykuna kay mama Keiko Fujimoripaq, chaysi kunan Poder Judicial, o sea, juezkuna niykurun chay Partido Fuerza Popularmi kay Joaquín Ramírez, ex congresista fujimorista, actual alcalde de provincia de Cajamarca, paymiki chay narco wawqillaykuna pallaykuna, paypamiki karqa chay universidadninpas manachu Alas Peruanas, vinculado al narcotráfico y lavado de activos. Anchaymansi kay Keiko Fujimoripa partidunta, Partido de Fuerza Popular, yapachkanku wawqillaykuna pallaykuna, chaytam rakichiyta munarqaku rikaw, chaypim pillachkarqaku. Ama ama kuskanchachunchu, rakichun, cada uno richun, hinaya richun chay proceso chay Joaquín Ramírezpa amaya partidunchikqa amaya Keikoqa nispa riki chaypi preocupasqa kachkarqaku riki rakichiypi. Kunanqa Poder Judicial chaqruykarachin, hinaptinqa sichum kay proceso siguinqa y chiqapchakurunqa, hinaptinqa Fuerza Popular involucrasqa kachkanqa en lavado de activos wawqillaykuna pallaykuna. Porque nichkanku ari kay Fuerza Popularmi chaskikurqa chay Joaquín Ramírezmanta chay eleccionpaq 2011 y 2016 nisqan watapi, porque chay punta eleccionkunapi rikaw falta 2021, ya, pero chay 2011 2016 chay watapis wawqillaykuna pallaykuna chay Joaquín Ramírez qullqita, chay narco qullqita churanman kasqa chay campañapaq. ¿Ah? Porque karqataq riki wawqillaykuna pallaykuna fraude administrativo en Universidad Alas Peruanas. Chayta riki umallirqa hina ayllullan hina tiyunmi kasqa, tiyun Fidel Ramírez Prado, paymiki chay Alas Peruanaswan dueño hina kasqa rikaw. Chay nichkan riki kay Partido Fuerza Popular o Partido Fujimorista como brazo político utilizarqa riki chay qullqita mayllananpaq. O sea, chay narco qullqita abri kaypi mayllanan mayllanam ninchik riki mana kay makita aywikuchkaq platoykita pachaykita aywikuchka hinachu mayllankuq mana. Sino queqa imatam ninku a mayllay nispa kay narco ukukupi ukupi o kayna qullqi kusapi mana allin qullqitaya rikurichimunku chiqapchachinku. Porque chay mana allin qullqi makinkupi rikuriran wara waran imaynatataq kayta gastarusunchik porque mana musyaruq ayaya Fuerza Popularman quykusunchik chaytaya riki mama Keiko riki partidarionchikkuna aportamusqanta riki churaykusunchik ya. Está, aparecen los falsos aportantes. Chay nichkanku Partido Fujimorista ha sido brazo político y fachada para ingresos, ocultar dinero ilícito. Ojalá ya papay, niñuchakuna, kay denuncia puririllanman mama Keikopa contranpi. Kayqa miskirunqachusmi, mejor que ese del caso cócteles, ¿ah? Caso cócteles. Chaytaqa hasta Tribunal Constitucional pas ama investigayninchikñachu chayqa manam allinchu chay fichapiqa manam delitochu karqa nispa manañam kay lavado de activostaqa atinqañachu sayapakuyta wawqillaykuna palaykuna. Porque chay caso de este ima sutin vinos ninchu cócteles sutintapas tikrachkanchikña. Caso de coctelada, imagínense el caso cócteles. Huñunakuyta ruraqku hinas cocteladata y cada cocteladapis paykuna riki yo pongo 1000 soles, yo pongo 5000 soles, yo pongo 10,000, yo pongo 20,000 nispa chay churaqku rika. Como una reunión, reunión para ver. Wiraquchakuna qullqitam necesitarunchik kaypaq. Imatataq rurasaq? Ya, colaboraykusun ya, yo pongo 1 sol, yo pongo 2 soles, yo pongo 3 soles. Ah, ves, igualito, pues wawqillaykuna palaykuna. Pero chay qullqitaqa manay kikinkupa qullqintachu, sino kay Joaquín Ramírezpa chay narco qullqintas aypunakusqaku riki. Hinaspa chayta riki, kikinkupa churasqanku hinaña rikurirurqa riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces, kaytaqa manaña tribunalpas atinqañachu y kaywanqa kay Fuerza Popular chinkarunqaya. Ojalá kay pronto riku pronto avanzaykullanman wawqillaykuna palaykuna hinaptinqa ima pasakunqa. Pronto avanzaykuptinqa kay partidota riki chinkarachinmankuña kay eleccionpaq rikaw por vínculo a narcotráfico. Chaynata riki wawqillaykuna palaykuna yachasqanchik hina riki kay tayta, a ver ripuchakunanchikpaña kay tayta, a ver kayta kayllapiñam tukusunchik. Kay tayta fiscal Tomás Galvez wichqaykurun riki chay equipos especiales nisqanta. Chaymi riki ña pronunciamientos kachkanña. Primero ayllukuna riki ayllukuna paykuna nichkanku imaynamá chayta chinkachinku chay investigacionkuna mana purinanpaq riki favorecido munachkanku kay Boluarteta, ministrokunata y chay involucrasqa militarkunata riki. Y kunanñataq colegio abogados niykaramun riki ya. Si bien es cierto, ña chinkarachinkichikña chay equipos especiales Lava Jato, Cuellos Blancos, etcétera, etcétera, entonces chay garantías constitucionales kachun paykuna hinalla llamkananpaq nispa chayta mañakuchkan Colegio de Abogados de Lima wawqillaykuna pallaykuna contra Tomás Galvez, fiscal encargado wawqillaykuna pallaykuna. Así que kaypi nichkan Lava Jato y Cuellos Blancos chaymantan kay Colegio de Abogados defendiq lluqsiykaramun. Pero llapa chantachiki, señores, Colegio Abogados defendichaykuwachik el EFICOP, EFABIP ninchu chaytawan rikaw. Chay FAB pa chay wañuykuna karqa kay 2022 kay Ayacuchopi 23 a nivel nacional. A 22 ta mana kay Ayacuchollapichu Andahuaylaspipis karqam wañuy. Andahuaylaspim qallarirqa hinaptinmi auxiliota mañakamuptin kay Ayacuchopipis karqa rikaw. Ah. Entonces kay cuellos blancos mana chinkananchu porque kay Tomás Galvezmanta qallaykuspam kachkan chay actos de corrupción nisqanpi rikaw wawqillaykuna palaykuna. Entonces manam kay chinkananchu. ¿Ya? Así que siguinanmi chay procesonta riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ah, bueno, kaykamalla riki karqa kay rimariyninchik apurawman riki pasaykullachkan paqarinqa ya viernes tukupaykunqaña kay prácticamente kay semana rikaw ya las segunda semana wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa ya sabadomanña chaykusunchik minchaqa ya la primera semana y segundo sábado de este año y punchawkuna apurawman ripukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Punchawmi avanzachkan. Gracias uyarisqaykichikmanta kay programallanchikta. Gracias señores, señoras, wawqikuna, panikuna. Gracias a los amigos que están comentando, compartiendo, etcétera, etcétera. Ah, mamallay mama kayqa pasaruñam, pero entonces ya, a ver, revisaykusunchik ya. Aquí hay otra denuncia, no sé si. Ahí está. Ajá, bueno. Paqarinpaña kayta rimarisunchik. Ripukullani wawqillaykuna pallaykuna. Tukuykuña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.